Llefydd rhegi. Helo Wilwyr Hansh a chroeso i podcast diwadd 2020 lle dwi a Carwyn Bach, wel Carwyn Jones, ydw i, Carwyn Bach di o'i mi, a ddyn ni'r ysgol efo'n gilydd, neu CB2 dyn ni'n dweud, de? Ie. Carwyn Bach, Caryl Bryn. Da ni yn mynd i siarad am bob dim da sydd wedi digwydd yn 2020. Dwi wedi penderfynu bod fi ddim yn mynd i siarad am y bethau drwg i ddechrau, beth bynnag, a da ni'n mynd i siarad chydig bach am y pethau da. Ie. Iawn? So, be dwi wedi wneud ydy, dwi wedi cael rhestr o bethau ar y we o bob dim positif sydd wedi digwydd yn 2020. Dwi ddim wedi sbio ar hein gyntaf, hein o fath o beth cyntaf ddod i fyny. Top 10 positive things happened in 2020. So, dyma ni fynd, iawn? Y cyntaf. O na, rhif 10 di hwn iawn, lle hwn sy'n ar wylod y rhestr, dwi'n cymryd, ia? Iawn. Life-changing medical advances. Sa hynna'n di digwydd heblaw bod gen ni fucking coronavirus. So, di hwnna ddim yn cyfri, neu di hwnna'n nil, void. A new home from the community. Community spirit to the next level. So hwnna chwaith ddim wedi digwydd heblaw fucking coronavirus. Fysa ni ddim yn sefyll tu allan i drws yn cnocio sosbenni heblaw coronavirus. Dyna hynna, void. Great news. Africa was declared free of polio. Ie, mae pob yn tyd ydy. Achos o coronavirus. Yn union. Mae'r list ma shit. Yndi. Family reunion. Cat missing for 3 years. Reunited with UK owner. Oh, fucker, 53-year-old. Be? Hwna'n un da? O ie, hwnna'n iawn. Oh, fucking sorry. Os na peth gorau sydd wedi digwydd flwyddyn yma, ydy bod na fucking cath. Di dod yn ôl ar ôl 3 blynedd, mae'n fucking shit show. A 3 blynedd lot, O, fi gada allan? A 3 blynedd lot. Oh, fucking 53-year-old Keith. Keith, dyn nhw gael sa'ch di Keith yn enw ar gath. Keith Bigland from Finland in Cambridgeshire was distraught when his late mother's pet cat... Oh, na, Keith, dyn nhw boi, sorry, Keith. Was distraught when his late mother's pet cat, Biscuit... Fucking, mae Keith y well! Mae Keith y well enw! Biscuit disappeared in 2017 after escaping from their home. But Mr. Bigland and his wife Sue were in disbelief when a local vet called them last Wednesday to say their fluffy gold and white pet, now aged 14, had been handed in. Oh, sorry, da i fod mor ddi chwaith, age 14, dim werth i chael yn ôl. Very last legs. Yndi? Ie, mae hyn yn uffernol am. Be di number 1 ar y list? Number 1, de. The Northern Lights, the Aurora Borealis, the Aurora Borealis expected to be visible from Ireland. Reit, boi, mae pethau da sydd wedi digwydd yn just yn uffernol, na ni just siarad am y pethau shit. Ia. Felly, 2020, mae wedi bod yn flwyddyn ofnadwy o drwm, mae yna lot o bethau drwg di digwydd, a nath nhw ddechrau reit ar ddechrau'r flwyddyn y mis Ionawr efo'r bushfires yn Australia yn do? Do, ie, o'n i'n deud chdi gynnar, ond dydy o ddim yn teimlo bod hynny di digwydd lenni, lle da, mae'n just yn teimlo na coronavirus sydd wedi digwydd lenni, lle da. Dyna di peth, dwi'n cofio yn gorfod yn gwely, o'n i'n byw yn dre yma adag yna, lle. A dwi'n cofio gweld y fideo yma, lle fatha o'r mwg a bob dim. A i fod yn onast efo chdi de, nes i sgrolio heibio fo'r Facebook yn meddwl bod rhywun jyst i fatha yn neud o'r mwyn dangos fatha camera skills. Ti'n gwybod dwi'n meddwl fatha math yna, oedd o'n edrych rhywbeth mor cinematic a dod yn ôl wedyn a gweld bod o wedi digwydd, o'n i'n meddwl fatha, ac am na hwnna oedd y peth drwg cyntaf nath digwydd, oedd o fatha, oh my god, oedd o'n glwb, ti'n gwybod peth o Facebook i gyd, o bob dim. Ac oedd i just lawr all. Dos bob dim downhill wedyn do. Ac ie, diolch yn teimlo o ran, achos mewn ffordd, rhyw ddeufis o 2020 heb coronavirus restrictions, da ni wedi gael lle mewn ffordd. Ie, wedyn, ie. Os bio nôl, mae hyn ofnadwy o beth i ddweud, ond yr adag yna, oedd yr adag gorau. Mae hynna'n swnio'n ofnadwy o beth i ddweud, ond wirioneddol, mae wedi mynd lawr all ers hynny, lle. Ie, be ddigwyddodd wedyn, felly nath hynny ddigwydd yn mis Ionawr, a be ddigwyddodd wedyn oedd Harry a Meghan. Do. Sefyll i lawr o'i rôl yn ei monarchy. Ie. Dwi'n royalist o gwbl, de. Na gwrs, na fi na chwaith. Gyn i bechod drosto o ran, achos o ran, dolam eisiau bod ar rhan o'r teulu, lle, so... Ti wedi gwachio The Crown?
Do, dwi wedi. A mae rai fi ddweud, bod mae'n roelus dwi yn joio'r crawn, de. Go iawn, de. Ar ôl hynna, nes i ddechrau watcha do, ac yn i, myna i ddechrau pan oedd fatha, hen gwyns a hyn a llall, ond erbyn cyrraedd wedyn, fatha, gwylydd gen i ddeud, o'n i licio'r gwyn yna fo, nes i gymryd ati yn ofnadwy. A dyna, o'n i watchad ar un pwynt, ac yna un golygfa, ac yn i'n meddwl, gen i bechod mawr dros y cymeriad yma, lle. A wedyn meddwl wedyn, hold on, Margaret Thatcher di hon. Pam mae gen i bechod dros Margaret Thatcher? Ond, ia, na fi o'na un sy'n, ac yn i'n meddwl, graduras. Ac yn i'n meddwl, na, hold on, fi dyn ni mwy o ddrwg i ni na da. Ia. Ond dwi'n meddwl, ti'n gwybod fatha, y darna lle mae Philip yn mynd i Aberystwyth. Ie. Ti'n rhoi bethau fel la, ni fatha, cofio troi at mam yn dweud, washi, dwi'n just eisiau cnocio ar ei stafell wylio, gofyn o'n mynd am beint, ti'n gwybod dwi'n meddwl? Charles, hwn. Charles, beth i si? Philip, dim Philip, cradur, mae hwnnw, geith hwnnw beth yna. Ond, ia, na, ti'n gwybod fatha mynd yn ôl at hynny fo Harry a Meghan. Nes i ddilyn hyn yn eitha agos a dyd y wir, jyst am bod fi'n licio'r syniad bod nhw'n gwneud stand ac yn sefyll dros be maen nhw'n gwylio yno fo tu hwnt i peth caeth na, ti'n gwybod? Ie. A ti'n gweld lot ar Facebook rhyw royalists yn deud lle, she came over here and she stole a Harry a falle from the royal family. A doedd am eisiau bod na. Na. Doedd am hope in hell bod o'n mynd i fod yn frenin lle. Na. And, ia, mae'n bechod o ran achos oedd hi'n actio cynt suit, oedd hi enw, ia. O ran, dwi'n meddwl, dwi'n rhaid i watcha do. Ond, gafodd hi ddil gen rhywun, dwi'n mynd i'n cofio, rhywbeth oedd 40 seconds o lais ac oedd hi'n cael dros miliwn o bunna amdano fo. Ie. Mae'n nuts, da, o ran just achos bod hi wedi prodi'r teulu yna wedyn. Union. Mae'n cael ei thalu dros filiwn o bunna am llai na munud o waith. Nuts. Ond ti'n bod tro dwi yn meddwl am y teulu, lle dwi yn meddwl am Diana, ti'n gwybod holl bethau da nath hi, bethau sy'n sefyll allan, sy'n hollol wrth wyneb i be mae'r teulu brenhinol neu beth da ni feddwl maen nhw'n sefyll amdano fo. Ti'n gwybod dwi'n meddwl, a gweld Harry yn fab, felly, ti'n gwybod fatha gweld yr llygedyn bach no, dwi'n ni'n y tebygrwydd na yna, lle maen nhw bach o gynnas amdano fo, am y peth, i gymharu efo, dwi'n bod, rhywbeth mor shit. Ie, mae'r fatha'r direidyn ar ran fatha y torri'r rheola, y torri'r protocol yma. Oedd hwnna dwi'n the nuts pan nath Diana ysgwyd llaw rhywun oedd yn HIV positive. A mae'r stigma dal yna rwan. A ti'n meddwl, ti'n gweld hynny yn Harry o ran mae yn fwy o dilyn i fam o. A dwi'n modd efo hynny, dwi'n modd pan mae rhywun yn fatha yn neud rhywbeth lleia fatha ti'n gwybod, dwi'n modd efo'r stori yna ac yr ymatab ddigwyddodd pam nath Diana ysgwyd llaw. Ysgwyd llaw rhywun, nath hi. Dim, ti'n gwybod dwi'n meddwl, do hynna ddim yn diffinio'r person yna. Nath hi just neud rhywbeth o rhywun yn neud bob dydd, ond trwy neud y bethau bach yna, mae rhywun yn stand his ground lle mewn ffordd. A we, dwi'n meddwl, dwi'n falch bod o'n wedi digwydd. Na, hollol. Felly, actora sydd wedi Meghan, a rwan mae hi yn neud voiceovers i Disney a pethau ar y funud, lle. A rwan, bod nhw wedi sefyll i lawr o'i rôl, Harry, chwilio am job, yndi? Yndi. Fysa fo'n fwy o voiceover, ta fo rhyw action figure, ta sa fo'n neud James Bond bach iawn. Dyn nhw wedi ffeindio James Bond as nesaf, da? Dwi'n gwybod. O, dyn ni dal i ddisgwyl James Bond yn da nesaf, mae classic Covid i dal bob dim yn ôl, do. Dwi'n meddwl, wel, beth sa'ch chi'n gallu neud ydy, allan ei rôl o'r Hansh, da. Beth sa'ch fo'n neud ar Hansh? Lockdown Larry. Lockdown di Larry? First cousin. Oh my god, meddwl ia. Na, go iawn. Beth sa'ch chi'n neud o? Ie, dwi'n gwybod. Ie, dwi'n gwybod, allan y voice-over, mae'n siŵr, mae gen o'r acen, mae'n siŵr. Oes, so mae fath o voice yn neud fatha, heno ar Hansh. So fatha, so reid fatha rhagolygon, so fatha arwain at pethau. Felly, un peth fydra ni ddim mo'i anwybyddu, un peth sydd bron mor fawr a coronavirus flwyddyn yma, ydy Donald Trump a'r etholaeth a bob dim ddigwyddodd yn diwedd 2020 yn ganol hynna i gyd. Oedd o'n teimlo fatha blwyddyn yn efo'i hun. Oedd o'r dechrau'r diwedd o'na gymaint a fynd a dod a cyfri votes a ballu. Ca rhywun yn drysu, de. Oedd o'n teimlo fatha bod fi'n cael fatha, bod fi'n byw mewn fatha preview o 2020. Ti'n gwybod dwi'n meddwl fatha? Nes i aros fyny noson gynta. Do. A nes i switch off tre 4 o'clock bora, achos o'n i'n meddwl, oh, Dyw,
gawn ni atab chat 10 bore fory, lle. Ac oedd ddiwrnodau wedyn, oedd o dal ar y news a falle, chdi'n meddwl, my god, mae hwn yn mynd on ac on ac on, ac oedd o fatha, o Trump yn ennill rhywle a wedyn o Biden, a chdi dda, oh my god, dyna pam oedd o mor agos, ac o ran, pan oedd lecsiwn dwytha ni yn y Dinas Unedig, o ran, o hwnna rybys, o'n i teimlo, achos yr exit poll, y syth bin, o landslide victory, Tories, a ti'n meddwl, dyna i sydd e, sa'n pwynt i fi aros fyny fan lle. Tasa hwnna'n digwydd, sa lecsiwn yna'n digwydd ar ôl hynna, sa chdi'n meddwl, switch off yn eich os, sa chdi ddim dywelu am bod ti'n byd. Ti'n gweld yr holl griwia ma'r lliwia, glas a coch yn erbyn i gilydd o balli. Oedd o, ti'n gwybod fatha yn ddiweddar dwi wedi gorfod fatha dod o ddar Instagram a Facebook a pethau, achos dwi'n hollol, dwi'n teimlo fatha bod wedi bod yn hollol hooked iddo fo sti, ti'n gwybod. Ac o'n i'n gweld hynna efo, ti'n gwybod, fatha y dilyn, y cyfri'r fot a balli, o'n i'n hollol fatha mynd ato fo drwy'r adag fatha gael fatha ar ei ddiwedd o. Ti'n gwybod, dwi'n meddwl fatha, a thon hollol fatha ar y meddwl i'n diwedd, ti'n gwybod? Dyna ydi, o ran y news, o ran o 2016 ymlaen, oedd o just Brexit. Ia, edrych bynnag. A bod o dal i fynd rwan, gafon ni rhyw fath o warad o Brexit fel y main thing ar y news, a wedyn ddoth coronavirus, a ti'n meddwl, fatha pa bryd mae'n mynd i ddod i ben, lle da, yr un peth ar y news. Ganol bob dim, beth i hanes Brexit o'n da? Ie, dwi'n gwybod, faint llai na mis wan, ynddi? So, peth ydy de, mewn blwyddyn normal, oedd bob dim oedd o'n 80% positivity a un peth drwg. So, ddech chi'n canolbwyntio ar yr un peth drwg na gwybod bob un manylun. Ond na gymaint o shit di digwydd rwan, dwi'n mwyn gwybod, ffocus, dwi'n mynd a dod, dwi'n gwybod beth sy'n ymlaen, de. So, neith mam, dwi'n byw adra efo mam ar y funud, neith mam ddeffro'n bora, cloca drws fel hyn, efo coffi di. O, mae hwn di marw bora mam, a hyn di digwydd, dwi'n meddwl, ffoc, eto pwy ddwa, just dda, hollol, dwi ddim yn news i mwy, de, So, ia, dyna sydd wedi digwydd yn gyffredinol yn 2020. I think we've wrapped that up a gan i reid o dan gwedan dolyg y slwyddyn nesa. Ond dyn ni'n mynd lot bellach yn ôl na hynny. Oedden ni'r ysgol efo'n gilydd yn Sir Fôn, yn Amlwch. A dyn mae'n perthynas ni, neu cyfeillgarwch ni wedi datblygu drwy byd actio. Dyn ni'n gwneud lot o actio efo'n gilydd yn theatr fach Llangefni. A yn fwy diweddar ar Hansh. Na'n tad. Felly, ia, nes i ddechrau gweithio efo Hansh just i flwyddyn yn ôl ebyn wan yn antenna. A nes i ddod ar dol di yn syth bin, dwi'n meddwl, do. Mae'n handi cael chdi, dy contact. Contact, ti'n actio efo pethau arall hefyd yn dod, ti'n neud lot o waith actio. Wel, actor wyt ti yn y bon, ynddo? Wel, ia. Ddim yn proffesiynol, ond ia, dwi'n joio. Ia, ond actor wyt ti yn y bon. Ia. A wedyn, ia, nes i ddod ar dol di, do. Do. Ia, y peth cyntaf nes di gysylltu efo fi oedd Lockdown Leslie. A dwi'n meddwl o Lockdown Leslie just yn... Oedd o just yn briliant o ran yn y sefyllfa. O ran o pob mor... Oedd o'n gyfnod scary ofnadwy efo lockdown o bob dim. A wedyn o cyn eich ti'r cymeriad ma'n popio fyny yn fatha wedi gwisgo mewn camouflage ac yn fatha'n dewis pa dim beans. Oedd o just yn gwneud y sefyllfa gyd yn ysgam mewn ffordd. Oedd, dwi'n meddwl. Herwydd dwi'n cofio dechrau sgwennu'r sgript yna yn bora, herwydd 2 wsos nes i gael gyfle i weithio yn y swyddfa yma cyn gorfod gweithio o adra. Ac o bob dim just 100 miles per hour, fatha sgwenna sgript na hyn, sort of thing. A wedyn nathon ni'n rhywbeth mor ysgafn, a ddysdi fatha meseia o rola, just i achub y dydd fatha yn chwilio am dim byd, so sio pendra yn dre. Ond, ia, so nathon ni ffilmio'r cynta yn siop yn Hendrad o'n dre ma. Do. A oedd hynny cyn i lockdown ddod i rym a ballu doedd. Ia, achos mewn ffordd o'ch ti'n mynd gorfod gwisgo masg mewn siop. Na, ia, na chdi. Ia, oedd y curls, oedd y wig blond yma. Oedd, ia. A wedyn, erbyn yr ailyn, o'n i'n gorfod ffilmio'n hun o adra, lle. So, da ni wedi cael gafel ar wig. So, oedd wedi cael ei sgwennu mewn yn y stori wedyn bod fi wedi gorfod. Achos mi o pobl, o'n i si'n hun, siafio'n gwallt. So, oedd hynna'n, oedd o'n ffitio mewn y dda ran o'n i'n gallu neu hynna. Ond, na, oedd o'n ffynnu, a dwi wedi gwneud pethau mor bizar efo o ran, o'na shots o'n fi yn y hot tub adra. O iawn. Champagne, jacuzzi, a social bubbles, man. Nes i de, herwydd fi sydd wedi bod yn sgwennu sgriptia Lockdown Leslie i chdi a chditha yn rhaid pethau dy hun yn nhw de. A, wel,
mae Wilwyr Hansh yn nabod fi fwyaf fatha, mae'n siŵr sy'n efo, fatha Wendy Lyb, neu bod y Gwynad, beth bynnag. A fi sy'n sgwennu sgriptio ar gyfer fi'n hun yn hwnna fyd, a nes i wbeth tebyg Wendy mewn lockdown neu rhywbeth. A o'n i yn yr hot tub yn gen i fi fatha hot tub fatha smal, fatha paddling pool o'n o'n y lai efo chydig o bubbles di chwthu fo stron yn nhw. A ista yn hwnnw efo fatha rhyw champagne a rhyw bethau yn un o fideos Wendy hefyd. So mae o fatha bron iawn bod ni fatha fersiwn lockdown Leslie yn fersiwn beth yna yn y fi, lle. Ond ia, fatha, ti'n mwynhau wneud y pethau yma? Lle, dwi'n meddwl, sa'ch ti'n eich di a fi ar lwyfan yn theatr fach, fel a dyn ni'n gweithio fo'n gilydd enw, dyn ni'n neud pethau, sgwennu sgript i'n gilydd, neu dyn ni'n, gynnu ni'r berthynas glos na efo theatr a teledu lle mewn ffordd. Ti'n mwynhau wneud y pethau yma gymaint ag ydw i? Yndi, achos fatha chdi'n sôn am dyddi ysgol, da ni'n actio a ballu. A wedyn, pan ti'n dod yn hun wedyn, ti'n meddwl, oh my god, dwi'n cael wneud hyn be dwi'n joio o cael yn halu amdano fo, lle, mae'n ideal. Ac wneud y pethau mwyaf bizar o ran efo lockdown Leslie o adra. O'n i'n neud rhyw lunches a rhyw gymnastics mewn shorts a t-shirt o pot Halloween am 10 o gloch bora yn yr ar. Dwi'n siŵr oedd y cymdogion yn gweld fi i'r ar. Neud y pethau mwyaf stupid yr ar ac yn fel, dyw na ni, dwi'n cael yn halu amdano, na ni, ac oedd o laff, ond na, da ni'n neud o theatr fach bob blwyddyn, a o ran efo'r pantog ati'n theatr fach, da ni'n dechrau paratoi go iawn, mis Medi, tan Rhagfyr o ran, mae'n chunk mawr oedd y flwyddyn, a erbyn diwedd ti'n meddwl, dwi'n hanner byw yn y lle yma, so na, mae'n braf, a ti'n gorfod bod yn agos ac yn ddigon fatha ysgafn i gymryd joc a falle, achos wedyn, ne fydd na ffrio bob dim wedyn, ond da ni reit da, dydan. Os di bed, dwi'n gweld hefyd, mae cyfeillgarwch di a fi, ti weld o yn cyfeithogi sgript neu perfformiad, nes i weld hynna efo rôl arall ti yn adnabyddus amdano fo efo Hansh, sef y dyn tywydd. A dwi'n mwyn cofio syniad pwy oedd hwn o wreiddiol, ond dwi'n cofio helpu rhywun i reid y sgript at ei gilydd a ballu, a dyma ni'n dod i mewn i'r stiwdio yndo, ac oedden ni yn ddifn yn ganol o lockdown adag yma, dwi'n siŵr. Ac oedden ni mond yn dechrau cael dod yn ôl i mewn i stiwdio a mynd i mewn i bethau fel hyn. A oedd o'n drit cael dod i mewn, doedd, i wneud rhywbeth. Oedden ni mor gyfarwydd efo gynt rhywbeth oedd i wneud bob dydd a dod i mewn i wneud o, lle. A ys i fwynhau i wneud hwnnw, da? Do, ia, a dyna ni ffeindio lot yn o'ch di yn aml iawn efo theatr fach a Hansh a falle, rhyw sgerbwd o sgript gynnu ni. Mae lot ono fo, y pethau gorau yn just yn dod o adlib a bod dim, just sgwrsio. Y leina efo storm, dyn tywydd, storm oedd o, efo'r llyncu deilan. Dwi'n bod lle oedd wedi dod o. Chdi wedi glennu naturiol. Ia, ac oedden ni just achos o'n i jyst i mynd i'r cyfeiriad ac yn ei ddeud o. O rhaid ni stopio dod achos o'n i chwerthin lle, ond... Jeez, mae'n manic. Nes i lygu deilan ar y ffordd i stiwdio bore yma. Please, peidiwch yn mynd allan. Mae'n ofnadwy. God. Ia, na, dyna di lot o'n fo, lle. Dwi'n meddwl, gweithio yn gilydd o ran, da ni'n bwysio off yn gilydd efo just y pethau yma, lle. Da ni'n dod fyny efo'r pethau mwyaf bizar weithiau, lle. Ti'n gweld bod angen y cyfeillgarwch na tu ôl i wneud rhywbeth, herwydd, enwedig fatha, un sydd bod yn sgriptio pethau, gyrru pethau i bobl wneud o adra, weithiau mae pethau gallu syrthio'n fflat, ond trwy wneud y pethau bach fel la, fatha, ti'n gweld fatha, os dwi'n iawn yn deud, dwi'n siŵr bod dyn tywydd yn un o bethau sydd wedi cael mwyaf o views ar Hansh, a ti'n gweld fatha ti'n mwyaf naturiol yn efo, so ma hwnna wedi bod yn briliant. Wedyn, be arall ti wedi gwneud beth arall i Hansh? Do, y peth cynta nes di a fi do yn Holland Arms yn Carwyn. A dwi'n cofio chdi deud, a reit, mae'n efo syniad efo y Black Friday sales, lle oedd o. O, do'n i'm yn gweithio i Hansh? Na. Ond chdi oedd di cysylltu efo fi, oedd nhw wedi cysylltu efo chdi gyntaf, doedd o wedyn, oedd chdi wedi cael fi wneud, lle. A dwi'n cofio da ni'n neud o'n ganol Holland Arms ac gorau dweud Happy Holidays, motherfucker. A wedyn rhyw hen ddynas yn siopio fan'na. Ac oedd pob dal yn y siop oedd normal. A da ni jyst yn cael rhyw gornol bach ac oedd o'n ffynnu. A da ni'n trio peidio gweiddi'r y hegi mawr fa. Ond ia, hwnna oedd y peth cyntaf i fi wneud. Lockdown Leslie a ia, dyn tywydd hefyd. A pa mor bell yn ôl oedd hynna? Dolyg dwytha, nath ni hwnna'n Holland Arms? Ia,
Ia, Black Friday 2019 oedd o. So mae wedi bod yn flwyddyn gran y sethu neu pethau. Dwi'n neud llwyth o pethau da fo Hansh. Ia, yn hollol. Da. Excuse me, can I just... Fuck off! So ti really isio hwn oes? Ofs. Be mynd i fynd halves? Ia, dwi eisiau fod bob weekend yn dechrau weekend yma, iawn? Deal. Tit. Ond ia, da ni jyst ag chyrraedd i diwadd fi. Be wyt ti'n rhagweld ar gyfer 2000... Be sy'n nesa? 21. 2021. Ti'n mynd teimlo fatha mae jyst i fatha... Mae'r flwyddyn jyst i bod yn pethau na lle fatha skip. So 2021, be ti'n rhagweld? Sut be'n mynd i ddechrau? Dim mynd i ddechrau fa, ti'n meddwl? Wel, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl fyna lot o newid. O ran, wrth gwrs, mae Brexit yn digwydd. Ia. Diwadd mis ma rwan, January the 1st, lle. O ran, dwi'n meddwl fy hynny yn fyna lot o ryw drafod a ryw falu awyr efo hwnna, lle. So mae hwnna'n eitha negyddol yn y marn i, lle. Ond, mae yna bach o leini rwan o ran, mae'r brechlyn ma rwan. Nes ti glwad enw'r boi wedi cael yr vaccine, yr ail... Shakespeare neu beth? Ia, William Shakespeare, ia. Ffyn hel. Ond ia, so... Codi bobl o farw ddiw, mae'n eitha nhw'n rhai bobl gan nhw aros yn ei beth lle maen nhw, de. Ond dyna di peth, mae it's going to be a long ride, o ran, mae yna lot ar ôl i wneud, lle. Ond... Ti'n stiwdant ar y funud, yn dod? Yndw. Ia, gorffan yn cwrs gynta. Ond ia, so i'n licio mynd dramor neu rwla, de. Achos, so da ni'n mynd i bod o ran, mae'r rheola gwahanol ma, ti'n gorau corantinio'n dod o rwla, lle. Oeddech chdi'n teithio gynt cyn hyn, lle? Dim Ti'n sylweddoli wwan bod chdi ddim yn teithio ddigon eisiau mynd, lle? Dwi wedi bod abroad lot o weithiau o ran, ond dim yn ddiweddar, ond mae yn eich di feddwl o ran, god, dwi eisiau mynd, lle, de. Ia. Ti jyst eisiau change, lle, does o, dy stuck yn tyd. Gwy olsio gynnu fi bint am bob tro, mae rhywun dwi'n gweld y siop. Dwi jyst eisiau brec. Eisiau mynd i rwla, to, am bechod. Ia, ond o'r rhywbeth positif yna i feddwl sydd dod allan, meddwl am fynd ar yngwylio wan, achos dwi'n licio mynd i Iceland. Ia. Rhywbeth positif, wel, a negatif, really. Negatif bod yr Eurovision wedi cael ei ganslo. Ia. Ond positif, y gan ddoth allan o Iceland. Nes ti glwad o? Yr un... Ia, Think About Things, da. Briliant. Beth ti'n meddwl hynna'n un o pethau gorau sydd wedi digwydd yn 2020? O ran, nath o ddechrau, ac o pawb fatha, ti wedi clywed hwn. Ia, ac ti'n meddwl, oh my god, o hwnna'n briliant o gan. O chafodd i ddim pethau, ond yr un grŵp nhw sy'n mynd i representio Iceland blwyddyn nesan Eurovision, dwi'n meddwl. Ti'n fan Eurovision? Ti'n gwybod mwy am pethau Eurovision? Nath nhw reid ar Instagram. Ond nath nhw reid ar Instagram, lle. So mae hwnna'n rhywbeth i edrych ymlaen at. Hwna ti'n edrych ymlaen so flwyddyn nesaf. Dim y ffaith gyd i'r ryddid a gyd i deithio i bob ban byd am fucking Eurovision. Ia, mae'r boys yn y grŵp yma'n briliant, de. O ran, mae ar Instagram yn gofyn am, nid pobl yrru synnau fi. O ran unrhyw sŵn, fatha ping-pong bol yn gollwng, babi'n crio. A mae'n neud can allan ohono fo, lle. A mae'n briliant. Mae'n tune, de. Inspired. Absolute tune. Ti'n fwy mor TikTok, fyd oed. Fatha, rai fi ddeud a, chdi'n deud o beth fel la, o highlights flwyddyn chdi. Dwi, fatha, swn i'm yma heb TikTok. Fatha, genuine, fatha, fi di cyntaf, gas gyda fi Facebook a hyn a llall, ond fatha, mae Facebook 100% di troi mewn i, fatha, adolyg llawen anti-sil, love you loads, kiss, sort of thing, fatha i fi, dwi'n just fatha, mae o fwy fatha, dwi'n cael sbario, gyrru cardiadolig allan, fatha, gyrru fo'r Facebook, done, lle dda. Ond mae TikTok, oh my god, fatha, ti'n gallu dilyn pethau, fatha, counselling profiles, a fatha, o wedyn ti'n gael gweld, fatha, cathod, dwi'n everything. Oh my god, we just love your TikTok, fatha, os a ddim diwrnod, dim mynd heibio, lle ti'n dweud, ia, gyrru hwnna i Carwyn, fel ti'n gweld, fatha, dwi'n, A mae rei ti a fi'n gyrru'n gilydd, 99.9% o'n nhw, efo cath yn nhw, da. Ai. Wastad efo cath. Fatha, mae hwnna'n rhywbeth positif sydd wedi digwydd i fi yn 2020 yn bersonol hefyd, ges i gath, a diolch byth amdani, bod ti wedi costio lot, fi nath i gothi llygad, do. Sorry, dy hynna, ti'n ffuck, pwys eisiau gwybod hynna, anyway. So, ar ôl blwyddyn yma, be ti'n obeithio amdano fo fwyaf blwyddyn nesaf, lle? Wel, dwi'n meddwl, just, os di pob yn iach, pob yn hapus, fatha, dwi wrth y modd yn ngwaith, dwi'n gweithio 2 swydd gyda fi feddwl y byd ohonyn nhw. Dwi yn gobeithio erbyn blwyddyn nesaf byddai'n gallu symud tŷ, lle a byw fy mhartnar, a dwi'n neud lot o bethau dwi wedi gobeithio wneud flwyddyn yma, ella gai just shiftio nhw i flwyddyn nesaf, ti'n bo? Ag adio chydig bach o deithio bethau ben hynna, achos Carwyn, ti'n edrych mor fatha,
Ddim yna. Fucking hell. Ti'n edrych mor fel o, fucking hell. Ia, oce. Di 2021 efo chdi o'r 20 to 22, 20 to 21. Oh, sorry. Fucking planio 2021 fi, mor interesting, fucking bethau i chdi. Iawn, so, oce, iawn. Plania 2021 fi ydy, dwi yn mynd i fyny Everest ar rhywun gorn nes bo fi'n las. Dwi'n un plesio? Short and sweet. Short and sweet, na fo, lyflu. Dyna di plania 2021 fi. So, ni ddod o podcast mae Ben. Ia, champion. Efo Carwyn. Braf bod yn siarad efo chdi, met. A chdi hefyd. Felly, ia, dyn ni wedi bod yn siarad am llwyth o bethau positif a pethau ddim mor positif sydd wedi digwydd yn 2020. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a blwyddyn newydd dda i chi. Cofiwch gadael sylw isod. Diolch yn fawr iawn.